Servus, Iwems, und es geht heute weiter mit The Forest und Fallen, die nix bringen. Genau, die da, die steht aa ziemlich dumm da rum. Aber gut. Ich hab mir definitiv den besten Platz für mein Camp ausgesucht, weil sie kommen so selten daher, das ist der Wahnsinn. Genau, was brauch ich jetzt eigentlich noch für das Totem? Drei Händ und sechs Schädeln. Okay, cool. Cool, cool, cool. Da kannt ich eigentlich noch irgendwie en Fuß oder so anni da. Funktioniert das? Ah, passt. Schaut top aus. Da machen wir mal einer so hin. Und einer so hin. Es ist ein Meisterwerk. Wart, da hinters Licht geh. Oh. Okay. Dann. Was treiben wir denn dann? Ah ja, genau, unser Beet, wenn ich's mal fertig bring oder fertig mach, ich hab grad wichtigere Sachen zum tun, aber das ist auf jeden Fall schon mal sinnvoll, weil ich hätt da schon mal ein paar Samen, vor allem Aloe Seeds, Aloe-Samen und Coneflower, die wo ich eh ziemlich wenig hab. Von die anderen meistens so 10 oder was. Die findt man leicht, aber die zwei nicht. Das ist ziemlich gut, dass ich da Samen gefunden hab, wo ich gar nicht mitgekriegt hab. Dann brauch ich auf jeden Fall erscht einmal wieder was zum Saufen und zum Fressen. Wie immer halt. Bitte halt das jetzt noch, das Feuer. Weil sonst eskalier ich jetzt schon wieder. So. Oh, das ist ziemlich alles am Vergammeln da. Da freut sich der Magen. Ja, hauen wir noch einen drauf. So. Dann stellen wir unsere Falle wieder auf. Keiner da, oder? Ah, gut. So. Gut. Dann nehmen wir uns den da mal. Stellen wir das Ding wieder auf. Okay, ich frag mich, was das Symbol da unten irgendwie heißt. Ach, das wird... Hallo Vögelchen. Yes. Eine Feder. Zwei Federn. Den Vogel nehmen wir mit. Ist da noch irgendwo eine Feder? Da waren doch noch mehrere, hätt ich gemeint. Okay, schade. Naja, noch mit zwei Federn mehr, das schadet auch nicht. Das da kann ich auch noch nicht hernehmen. Da hab ich auch noch was gesehen in meinem schlauen Buch. Und zwar Crafting oder so. Genau, da. Wo war denn das? Wo war denn das? Wo war denn das? Nicht da. Verdammt, wo war denn das dann wieder? Lasset mich mal suchen. Das war da irgendwo, gell? Rabbit Skin und Deer Skin können wir uns da quasi machen. Und sonst nix, schade. Ah, das braucht man aber für ein Bett und so weiter und ein Stuhl, der wo auch übel wichtig ist auf jeden Fall. Ja gut. Climbing Rope, für was ist denn das bitte? Ach so, falls ich mir ein Baumhäusl bau, wo auch ziemlich sinnvoll war auf jeden Fall, also. Ne? So ein Teil da. Das kannt ich auch noch einmal machen, aber ich möcht jetzt erscht einmal da meinen scheiß Zaun fertig kriegen, der wo ziemlich fett ist. Gut, machen wir einfach mal. Ah, ich kann da eigentlich mal wieder collecten, gell? Da ist ein Stecker, passt. Und noch mehr Stecker. Und ein Stor, okay, Stor haben wir zu Genüge. Und wenn einer in der Falle ist, muss ich auf jeden Fall den gleich mal fertig machen. dass der net widder auskummt. Das hab ich aa schon gecheckt mittlerweile. Langsam werre mer den Spiel schon Herr. Wo waren jetzt die annern da? Da is nochmal Stecker, passt. Was is das da? Keine Ahnung was. Du, du, du. Gut. Es geht schon vora da. Oh. Ach, essen wollt ich noch. Ah, das mach ich glei noch. Essen und zum tausendsten Mal speichern. So, einmal. Zweimal. Saufen? Na, jetzt net. Höchstens, wenn uns mal wieder Ausdauer flöten geht. So. Welchen Baum hab ich jetzt da angesagelt? Ja, da. Genau. Mei Falle muss ich noch reparieren. Und dann kümmert ich mich jetzt mal primär um mein Zaun. Das, glaub ich, is das Beste, was ich da jetzt so tun kann. Weil Essen hab ich noch ein wenig was. Wenn ich mal richtig viel Federn, Alter, richtig viel Federn hab, kann ich mir mal Pfeile machen für meinen Bogen, der bis jetzt auch ziemlich sinnlos ist, ohne Pfeile. Ja, und ansonsten passt's ziemlich. Ui, ein kleiner Rabbit. Rabbit. Ein kleiner toter Rabbit. Jawohl. Ach, das kann ich auch nimmer nemme. Dann glaub ich, mach ich mir da gleich mal so ein Rabbit Skin. Wo war jetzt das nochmal? Da is gekommen, gell? Rabbit Skin. Okay, ich weiß jetzt nicht, was das da so bringt, aber gut. Ach, das kann ich mir an die Wänd anhängen, okay. Ja, dann verkleiden wir doch mal uns. Oh, leck. Ey, was bringt jetzt das? Das bringt ja nix. Ups. Das bringt ja wirklich nix. Hä? Was möcht ich denn damit an der Wänd? Okay, Spiel, okay. Ich hab gemeint, das kann man dann irgendwie noch mitnehmen, aber anscheinend nicht. Was bringt denn das bitte? Ich kann damit nix tun. Okay. Muss man nicht verstehen, glaub ich. Soll ich das da auch noch mehr aufbauen? Das bringt doch auch gar nix. Genau, Baumstamm. Da haben wir Stäblein. Ich holz enk da alles weg, Leut. Dann is da nix mehr mit auf Baum aufgekraxeln und so ein Schwachsinn. Nö, nö, nö. Jupp, passt. Fällt in die richtige Richtung auf jeden Fall. Dann hackelt man den da gleich noch ab. Und er hat schon wieder Hunger. Wahnsinn. Also das faule Fleisch bringt echt nicht viel, muss ich sagen. Hammer's jetzt, ja? Gut. Grüßt euch. Ich hab jetzt aber keine Zeit, nicht, gell? Also, ihr könnt auch später noch mal auf einen Tee vorbeikommen, das ist kein Problem. Verdammt, verdammt, verdammt. Jetzt, wenn ich das da anzünd. Warum kann ich das net anzünden? Jetzt dann. So, was macht es jetzt? Geil, da is noch eine eingelaufen. Hallo! Okay, sie han auf jeden Fall mal abgehaut jetzt. Nur, kemmen sie dann wieder und holen mehr, oder net? Gehn mer mal runner dort, wenn's geht. Das da brauchen mer. Dann schmeißen mer da hin. Dann bissel was essen. Bissel was saufen. Und, oh, Medizin brauch ich schon wieder. Ja, okay, nehmen mer mal das, hilft eh net. Und speichern auf jeden Fall noch. Speichern, speichern is wichtig. Nein. Oh, was mach ich denn für en Schmarrn? So. Okay, gut, dann kann's jetzt wieder fröhlich weitergehen. Glaub, was brauch ich? En Kopf brauch ich. Und Arme oder Fieß? Ich weiß nimmer. Sehn mer jetzt gleich. Leck. Was war denn das für ein schwarzer Fuß? Ziemlich stark am Rauchen, der Typ. Leck, das is mal ein Vorzeigeraucherbein, würd ich mal sagen. Okay, ah, Hände waren's. Okay, okay, is auch recht. Hättest du net noch ein paar Köpf und ein paar Arme mehr wachsen lassen können? War das nix, ha? War das nix? Eben wieder aufstellen. So. Was betreiben mer jetzt für en Schmarrn? Genau. Dann mach ich da auf jeden Fall mein Wind noch gleich weiter. Da is noch einer. Sonst nirgends. Okay. Okay, okay. Die Falle hat bis jetzt net einmal ausgelöst, hey. Echt geil. Wirklich geilst. Ah, da drum steht noch einer. Ah, weil da hinten is ja gleich der eine Höhleneingang, gell? Ich hab ja aus purer Schlauheit zwischen zwei Höhlen, halt das. Zwischen zwei Höhlen mei Camp errichtet. Da is noch kein einziger eingelaufen. Is schon ein bisschen schade hier. Jetzt, wenn ich Pfeil und Bogen hätt, dann kannt ich ihn da hinten gleich einmal abschießen. Das wär auch ziemlich sexy, wenn das. Aber gut. Ich hab ihn da mal ein bissel im Blick behalten, dass er da keinen Schwachsinn anstellt. Oder warten die jetzt nur, bis mein Totem verbrennt is? Sehn mer dann gleich, wenn's wieder daherkommen. Brennt das überhaupt noch? Tät mich jetzt einmal stark interessieren. Ah, ja, das brennt noch. Okay. Das da gleich mal wieder aufnehmen. Eins, zwei und Dings. Eins, zwei und anmontiert. Oh, das wollt ich jetzt eigentlich net. Ach, das war. Aha. Aha. Das is ja ultra geiler Scheiß. Jetzt kapier ich das. Okay, und wenn ich da. Ah, da kann ich jetzt so net rein, da muss ich erscht. Dann haut's mir mal gleich Nasen weg. Okay, das is gut. Weil ich glaub, durch die anderen Türen da können se eh durch. Aber okay. Jetzt wissen mer des wenigstens. Du musst halt einfach wirklich alles ausprobieren, weil erklären dut das Spiel ungefähr gar nix. Miep, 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 miep. Kimm mal mit. So, gheert schon mir. Hallo Hasi. Gheert aa schon mir. Lol. Okay. Ich weiß aa immer noch net, wie ich do an Hasen einibringen sollt, also. Naja. Gut, aber. Ups, nein, ich wollt. Oh. Was machen mer dann für en Schmarrn? Brennt das jetzt noch? Es brennt immer noch. Das halt echt lang, das is geil. Ausmachen kann ich das jetzt net, gell? Und da brauch ich jetzt noch wie viel? Fünf Köpf noch, Alter, und en Arm, okay. Ich muss halt natürlich gleich wieder das Allergrößte machen, weil wenn schon, denn schon, gell? Oh, alles knarzt da so asozial rum. Is das jetzt was Guts? Kann man das essen, oder? Nein, kann man nicht. Also, können schon, aber nicht oft. So. Wahrscheinlich muss ich die anderen Dierl wirklich noch mal weg tun. Aber mei, hilft net. Oh, das wollt ich jetzt gar net. Sind alle. Dann. Da is noch einer. Er kommt auf die andere Seite. So. Jetzt gingen uns langsam Baam aus da. Aber wenigstens bin ich ziemlich nah am Wald. Ich kannt aa da ganz unten am Strand gemacht haben, mein Camp. Es ward natürlich noch ungeiler. Da hab ich direkt mal mitdenkt. Geht doch. So. Frischfleisch. Halt, verpiss dich, verpiss dich. Oder lauf du eini? Na, oder net. Is jetzt mei, ach, mei Totem da noch brennen. Komisch. Ja, ja, da hauen se gleich wieder ab. Die Pimmelgesichter da. Lecker. Ja, nee, Waffen brauch ich eigentlich nicht. Aber Arme und Köpfe kann ich brauchen. Ein Arm. Der zweite, passt. Brauch immer noch drei Köpfe, es is ein Wahnsinn. So. Dann gleich mal nochmal speichern. Jetzt weiß ich auf jeden Fall, wie ma die a bissel abhält davor, dass se mi angreifen. Okay, da. Ach, das kannt ich das reparieren? So, wo is er denn? Repair Tool? Schaut das geil aus. Okay, das Feier kann ich net reparieren. Okay, war da irgendwie komisch gewesen, wenn ich das könnte. Was mach ich jetzt da? Ich hab keinen Plan. Okay. Irgendwas werd ich schon machen, gell? Aha, jetzt san die fertig. Oh, wie viel hab ich denn da hingestellt von denen? Mir gelangt eigentlich das eine Dierl da einmal. Okay, das da, das können wir auf jeden Fall löschen. Dann brauch ich da noch. Das da tun wir mal weg. Da machen wir dann auch normale Wänd hin. Ich seh halt jetzt schon wieder nix mehr, das ist schon wieder obergeil. Aber gut, wo war denn das? Ungefähr da irgendwo. Defensive Wand, da haben wir's. Oh Scheiße, jetzt seh ich gar nix mehr. Ungefähr da. Zu ungefähr da. Und? Lauft das so? Ist das gut? Ich glaub schon, ja. Schaut gut aus. Okay, da ist noch irgendwas drin, mein ich, oder net? Nö. Da ist nix mehr drin gewesen. Schade eigentlich. Was ich aber noch tun wollt, ist se da verbrutzeln. Bevor mir die ganz weggammeln. Ja, dann zünd ma halt das scheiß Feier mal an. Wird mir eh nix bringen. Es wird jetzt gleich wieder ausgehen. 100 Pro. Achso, das kann ich nimmer nehmen. Okay. So. Am besten ich übernacht jetzt erscht einmal. Oder soll ich noch warten, bis das fertig ist? Ah, probieren wir mal aus, was das Spiel dann macht. Ob das das dann fertig brutzelt oder... Ah, okay. Und jetzt? Mir gingen mal wieder die Steckern aus. Wie ungefähr immer. Ja, ich weiß, dass du das net nehmen kannst. So. Also, verdammt! Steckern brauch ich. So, da. Da brauch ich auch noch einen. Ah, okay, ich kann gar keine. gar kee Knochen mehr aufnehmen, dann muss ich mir da noch irgendwas draus basteln. Und essen kannt ich mal wieder was. Dät net schaden, hab ich gehört. Okay. Dann, ach, okay. Da fehlt doch noch e Hemd. Oder täusch ich mich da? Naja, gut. Egal. Aus dem kann ma doch, ach so, das kann ma anziehen. Okay, is aa net schlecht eigentlich. Cool, dann hab ich da aa e kleine Rüstung sozusagen. Nicht schlecht. Gar nicht schlecht. Okay, Kaninchen, kann ich keins mehr nehmen. Ah, kann ich aa nix mehr nehmen. Dann hauen ma uns erscht mal was in die Figur. Oder zwei am besten. Dann, was kann ma sich jetzt als Knochen noch alles craften? Weil Rüstung kann ich mir keine mehr machen, da hab ich schon zu viel. Fünf wären anscheinend das Maximum. Bone Arrows kannt ich mir höchstens machen. Dafür brauch ich was? Wie viel Federn brauch ich da? Gar kee? Hä? Was dann? Zähne? Aa net? Hä? Blätter? Nö. Das da? Aa net. Ich bin leicht überfragt. Was möchtest du sonst hernehmen, bitte? Noch en Stecker dazu. Okay. Okay, e Stecker gelangt. Okay. Ach so, okay, okay. Und weiter? Harz braucht ma keins. Jetzt e Feder? Oder zwei? Okay. Wie viel haben ma jetzt da? Fünf. Aha. Naja, immerhin. Und jetzt hab ich noch zwei Federn. Muss ich mal auf jeden Fall noch um Federn schauen und das ganze Gammelfleisch mal wegbringen, hey. So. Langsam wird die Hütte e bissel klaa für mein Geschmack, muss ich sagen. Ach, ich kann eigentlich. Okay, das andere Totem verschwindet auf jeden Fall, wenn's verbrennt is. Gut zu wissen auf jeden Fall. Is nur fraglich, ob das dann aa viel länger brennt. Cool war's schon, muss ich sagen. Und jetzt tun ma das scheiß Big Fire weg, Feuerzeug weg da. Wir brauchen jetzt keine. Nein, nein. Ja. So. Und versuch ich jetzt da einfach mal so schnell wie es geht, mei Wänd fertig zu bringen da. Mein Schutzwall. Ah, da is noch einer. Okay. Hasi, du bist e bissel vorbeigelaufen, muss ich sagen. Ich hab die Falle extra für die aufgestellt. Machen ma da gleich mal weiter. Ach, ich nemm eh schon wieder 30 Minuten auf. Grotzinalli. So. Komm, bemüh di mal. Haben ma net den ganzen Tag Zeit. So, dann tu ich jetzt die da noch verbauen und dann ist Ende im Gelände für heute. So. Jupp, wo backt denn der umeinander? Und am besten noch in jede von meine Fallen einlaufen. Ah. Geh von dem bissel Baumstamm schleppen da, die kleine Hastal. Jetzt du jetzt schon wieder keine Ausdauer mehr haben. Scheiß Storner. So. Jetzt schaut's eigentlich schon relativ gut aus, muss ich sagen. Wir haben jetzt gar nicht mehr so viel. Nur noch das bissel da. Naja gut, bissel ist gut gesagt, aber immerhin. Haben wir da noch was drin? Jupp. Dann leih ich noch schnell meine Falle aus. Stell's wieder auf. Ach, ich kann gar keinen Hasen mehr nehmen, gell? Auch egal. Was mach ich denn dann mit dem scheiß Hasenfell? Ist das nur zur Deko da, oder wie? Komm mal mit. Komm mal mit. Vielleicht schaff ich's, dass ich den so ins Feuer schmeiß. Das wär irre geil. Da müssen wir rein, okay. Nein! Kommt da jetzt einer? Da drin ist schön warm. Fast. Fast. Nein. Ich muss mich hinter das Feuer stellen. Oder ins Feuer rein. Es war so klar. Ach, leck mich doch. Du Trottel. Ich bin zu gut. Okay, ja, dann tät ich sagen, das war jetzt das kleine Highlight zum Ende vom Let's Play für diesmal. So, und dann sag ich, habe die Ehre.